Хәлабзиақәа, ҳаҭыр зқәу ахәаԥшыҩцәа. Хәлабзиақәа, ҳаҭыр зқәу ҳҩызцәа, ҳақәлацәа, ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа. Ажәакала, уаха ҳазбо зегьы. Ҳалагоит уахатәи ҳдырраҭара. Уаагыли, уаагыли. Иҟалеи уара? Уара, ҳалагоит, аха ҳарзеилкаару? Ҳаилыркаауеит. Ус анакәха, уалага. Мап, уара уалага. Уара, абри аибашьра иалагаанӡа ачара уман, изызкыз? Аа, уи смоҭа хәыҷы аӡәы дзаасхуан. Дзаазхыда уара? Қәҭешьтәиуп, абхаз торг-морг аҟны аус иуан, Мерседесгьы имоуп, иашьапком аҿы аус иуеит, аԥара рацәаны ирымоуп, сывараҿ иааганы аучасток рзылысхын инсырхеит. Абас ауп ҳара аԥсуаа ҳшыҟоу, ақырҭуа аԥара имоуп ҳәа дааган ҳавара дынҳархон, ҭыԥ ӡы имоуп ҳәа ус ҟаҳҵон, ҭынхас ҟаҳҵон, Тҟәарчал складс иҟаз зегьы еиҳабыс дара хагылан. Иахьа рабжьаркны иааины аԥсацәа иааҳҿагылеит. Аиаша уҳәеит. Ачара анумоу уҭынха дныжьны, иаумҳәан иалоу амаҵура, уи иахьа дыҟоуп, уаҵәы дыԥсахуп, ҽаӡә днарышьҭуеит иара убра. Уи уҭынха еснагь дыҟоуп, уԥсыгьы тәоит џьабара, убри духашҭыр уи бзамыҟәроуп, идәықәуҵоит ашәаџьҳәара. Анхара ануҳәа, уара абарҭ зегь Бериа иааганы инимырхеи? Шеварднаӡе ихимырҵәеи? Уара, ақырҭцәа шаҟа процент ыҟааз Аԥсны? 43. Уажәы? Уажәы иаанханы иҟоуп 13 процент. Абри аурыс иахиҳәаауеи Аԥсны ицо аибашьра? Аурыс ақырҭцәа абзарбзанқәеи атанкқәеи риҭеит. Ҳара иҳаиҭеи? Ҳара иҳаиҭеит аҽа шыла. Аа, уара, аҽа шыла иалхны ҳампалқәа ҟаҵа атанкқәа иргәыдҳамҵозар, ҳаргьы иҳарҭаат абџьар. Уара, иаха арадиостанциа BBC иаҳәаз удыруоу? Иаҳәеи уара? Аурысқәа ақырҭцәа рҳәеит, аҳаирпланқәа рырҭеит рҳәеит, аԥсуаа кажьга рҳәеит. Уара, кажьра ануҳәа, каҳа изхара каҳа ҟалом ҳәа, ак карыжьит, ҩба карыжьит, хԥа карыжьит, уара, ма ушьҭа иԥхашьаны инымгыло уара? Оо, уара, бзиара збаша, урҭ ԥхашьаӡом, урҭ рзыҳәан зегь акоуп, зегь рароуп. Уажә Шеварднаӡе ус иҳәахт, аԥсуааи ҳареи ахаангьы ҳаишьцәан, исҭахымызт, аха исдырҟаҵеит, иҳәеит. Оо, уара мыжда, уи деиламгаӡеит, аха ихы цеит, ихы, ихы, ҳаижьарц игәы иҭоуп. Аиаша уҳәеит, шәгәы кашәмыжьын, аԥсуаа, Ҟарҟарашвили игәахыкала аԥсуаа зегь ҳақәигарц иҭахын, аха иахьагьы ҳаҟоуп, ишыжәбо, уаҵәгьы ҳҟалоит. Уара, абри аибашьра ҳазаиару? Уареи сареи ара асцена ҳақәгылан, иаанхаз ана базар иалагылан, ас аибашьра зеилгаӡом, аџьына, изылшо зегь ҳаибашьыроуп. Аиаша уҳәеит, уаалеи, уаалеи. Здорово, братуха! Бзиа убааит, сашьа. Иҟалаз, ты не Вазрах? Иҟалазеи уара, Вачампазрах? Вачампазрах акәым, я тебе кричу, от жарю зацепил. Исоуҳәо закәу уара? Кто зацепил? Кто зацепил? Шавик зацепил. Шавик дарбан уара? Шеварднаӡе иоуп уара сызҿу, Шеварднаӡе. Изыхирҟьароу иабга шкәакәа, уажә урҭ ракәын дызқәымлацыз. Базарят, что гамсик у них скрывается. Аа, уара, Гамасаса уа дабананагеи, жәаха дызбони? Гамасаса иакәым уара, Гамсахурдиа иоуп сызҿу, Гамсахурдиа. Ты вообще ничего не кнокаешь, оказывается. Уара, кнока дабаҟасҵо, анцәа иныҳәаша, Шавик, Гамсик ҳәа ахаан исмаҳац бызшәак ала усацәажәоти, аԥсышәала исоуҳәар еилысымкаари саргьы сызургәаҟуа? Ау, Вася, ты вообще отстал от нашей жизни. Иахәа, уи сара сынхазаргьы егьаурым, уи иазаҳҭахузеи? Уара, амнаҵәҟьа иахьа аҽашыла ҳәагьы рымшаӡо? Рымшакәа ишԥарымшо? Кьылак-кьылак аҟара рыҭоит ҳәа сыҟоуп. Аа, уара, кьылак абаҳахәо, жәларак ауаа аҩны ҳаҩнатәоупеи, насгьы абеженцәақәакгьы ҳамоуп. Уи мариоуп. Амни акомендатураҿы ункылсны, аҟәҟәаҳәа апотолок уҩаҵахысыр, кьылак акәым, 10-гь угап. Иҟахыда иара убри аҽашыла ахьеихыршо еиҳабыс? Леуарсан Лауашьынба. Ау! Уи зынӡа ҳара ҳтәы ами, Леуарсан зхаҵкы сцаша, сара сибар, апотолок аҵахысрагьы абаҳҭаху, 10 ракәым, 15-гьы сиҭап. Аа, уи аҽашыла сгәы рҭынчт, аха шьақар хәыҷыкгьы смоур сыхәом, иабасоури? Ашьақар уацәымшәан, ԥыхьа акәын ҳәа 120 сақь аарган ишьҭоуп уажәы. Уаҵәца уман ункылсыр, мызкы аҟара ишәызхаша лҭаԥсаны иурҭеит, насгьы џьара акы убап. Убраҟа иҟахыда еиҳабыс? Иҟада умбо, Шьақар-иԥа Кыԥса. Очамчыра араион датәуп рҳәеит, саргьы цқьа дсыздырӡом, ихәда хырчаа зтәу. Аа, уара, Очамчырантәи ауаҩы даарымгар, абра Тҟәарчал ашьақар зшашаз ауаҩы дҟамлаӡеи? Иара ашьақар ашарагьы ахаҵеи-ԥаҵеи ҿарбабеи усс иалоузеи аха? Тҟәарчал абаҟоу, уара, бзиара збаша? Иеибашьуа еибашьуеит, иаанхаз Тебердаҟа ицеит. Иҟарҵо уара Теберда? Иҟарҵо умбо, абџьар ааргоит, абџьар. Иааргама нас? Иаарымгакәа ишԥаарымгеи? Абџьар аазгаз дубап, асԥычка аазҭиз дубап, акартош аазҭирц згәы иҭоу дубап, 13 ҽнакгьы быжьҟарак асапын аарҭиит. Иагәыдиҵеит удыруа, абарҭ дара абрахь аара ргәы иҭаӡами? Ишԥаҭаб? Аибашьра шааилгаз адырҩаҽны убра ҳҟалоит рҳәеит. Уара, уи бзиоуп, аха Абри аибашьра сынтәа инымҵәаӡо, аиаша уасҳәап, ҳгәы ԥҵәеит уажәшьҭа. Аилгара атәы сыздырам, аха иаҳагьы рӷәӷәеит ҳәа сыҟоуп. Аҩадатәи ҳашьцәагьы 40-ҩык раҟара рҽеибыҭан рабџьар дара, уаҵәы иаауеит ҳәа саҳаит. Ику, 40-ҩык уҳәо уара? Уара убырҭ ианааиуа сасцәоуп ишахәҭоу ирԥылатәуп, уареи сареи ҳақәымшәар ҳәа сшәоит. О, уи хьаас иҟоумҵан. Уареи сареи ҳақәымшәаргьы, ршьапынҵа иқәгыланы, уа бзиала шәаабеит ҳәа ргәы аартны ирԥылоит Тҟәарчалаа ҳаӡӷабцәа. Аиеи, гәышьа, аамҭа бзиа Анцәа иаҳзыҟаҵа. Абри уара Шавик ҳәа узҿугьы Шарик еиԥш аху-ху ҳәа дышуа абункер дҭагьежьуа? Гамсикгьы аԥсуаа ирыхәаша ҳәа шьурҭ ихы агәҭаӡазар, иҭыԥ ахь иаарласны днеиуа? Ачашылашацәагь рмакәанқәа аҳәса инадыркны дара еибашьуа рашьцәа инарывагыло? Иахьа Тебердаҟа иахганы иҟоу ҳаҷкәынцәагьы рыԥсадгьыл ахь ахынҳәра азин рауа? Ҳаԥсуаа рыҷкәынцәа аԥҳәыс даазымгац ԥҳәыс дааргауа? Уи уагьақәымгәыӷын. Избан, иҟалеи уара? Избанзар, ҳаԥсуа ӡӷабцәа зегьы Ҟабардаа рыҷкәынцәа иргеит. Иаанхазгьы ҳәаны итәоуп, ҳаилгақәар, Чечниаҟа иргоуп. Аиеи, гәышьа, урҭгьы тәымуааума, аха ҳара ҳаҷкәынцәа иргода уажәшьҭа? Иҟои, улахь еиқәызшәа узбоит. Ақалақь салсны сахьаауаз сгәы каҳаит. Ҳа, угәы казыжьыз? Шаҟа иԥшӡаз ҳақалақь сабиц. Ҳа, уажә иахьызеи, уажәы еиҳагьы еиӷьхеит, ҵлас иҟаз зегьы ашьапы иныҵакны иԥырхеит, иҭалашьцаны иҟаз Тҟәарчал икаххаа илашеит. Илашеит ануҳәа, џьоукы рзы илашаргьы имлашаргьы иҟоу ӷьычроуп. Уажәы иӷьычӡам, уажәы мчыла иумыхны иргоит. Уара иухьи, угәышәа узбоит. Аа, уажәы изгым дарбану, уажәы зегьы ирыгуп. Мап, џьоукы ирыцуп, џьоукгьы ирыгуп. Афатә змоу ирыцуп, егьырҭ зегьы ҳагуп. Уара аибашьра ашьҭахь аԥсҭазаара ҟалару? Изакәызеи, мшәан, иуҳәара, еиҳагьы еиӷьымхо? Аиаша уҳәеит, акоммунизм ҟалоит. Ҳажәлар рхашхуа акоммунизм уара иабаугәалашәеи? Ишԥасгәаламшәо уара, ашколқәа шәырҿам, абиблиотекақәа шәырҿам, аскладқәа, Тҟәарчал организациас иҟоу зегь шәырҿам, ԥенџьыр рҿам, коммунизм арами иҟоу? Ажәакала, уаха-сахоуп, Тҟәарчал ҭацәыроуп. Уаха-сахароуп ануҳәа, 13 ҽнак ҳгәыла ԥҳәыск акрыфарҭа ԥышә дызкылымсит. Уара, ажәлар ирыгуп, ишԥазкылымси? Лҟәаҟәа икыдыз ааҵәа чанахқәа зҭаз роуп изкылымсыз. Уара, уажә еиҳарак иабахысуеи? Иабахысуеи умбои, Тҟәарчал. Уара, нахьхьи инеиуа иабеибашьуеи? Уи Кәачара дмеибашьуеи? Кәачара аибашьра аҵаӡом, хымз раԥхьа 11 иҟаиҵои уара уа? Иаанхоз аҟызқәеи акәатақәеи дырмабашьуеи? Ар еибашьуан, ҳабыҩцәа ӷәӷәан. Џьоук еибашьуеит, џьоук иӷьычуеит. Уара, аиҳабыра ирҳәои? Зегь аабоит, зегь аадыруеит, аибашьра еилгар еидҳарбап рҳәеит. Ус анакәха, шәгәы шәҽаныз. Ҳаргь ҳаԥсы ӡаны ҳаҟаз ашьшьыҳәа ҳарбаанӡа. Шьыжьбзиа, сҩыза! Бзиа убааит, сашьа! Ажәабжьс иҟоузеи? Иаци иахьеи сгәы бзиамызт, аҩны сдәылымҵӡац, ажәабжь ҳәагь сыздырӡом. Ишудыруа, ҳтелевизор усгьы иудырбаӡом. Ажәабжьс иҟоу умбо, 200-ҩык ақырҭқәа рабџьар дара еиқәных, иахьанӡа ҳазҿыз лыгроуп, иахьарнахыс шәара ҳашәтәуп, ишәҭаху ҳзыжәуа, аа, ҳахьыҟоу ҳәа, акәатақәа реиԥш леишьҭагыланы Гәымсҭа аӡы иҩырын, ҳара ҳтәқәа рахь ииасит жәацашарҭас. Уаҳ, уи бзиами нас, ирзыруи уаҟа, иршьыма? Мап, изыршьуаз. Рабџьар аарымхны, рыцыԥхьаӡа аҽагақәа надыркны, абра шәнаганы ахкаара инҭарҵеит. Аибашьра еилгар, ацәаӷәара ҟалап, арашәара ҟалап, иагьа џьара ҳхы иҳархәап рҳәеит. Даргьы ҳара ҳахәҭаҵәҟьоу абџьар абыржәоуп ианаҳку ҳәа игәырӷьаҵәа иҭатәоуп. Уи еилыскааит, аха акы сузҵаауеит, абри Ҟарҟарашвили дабаҟоу, аԥхьа иҽԥижәон, уажәы ихабар ҳәа акы ааҟаӡамкәа длыбжьа дцеитеи? Ҟарҟарашвили 13 уахык сыԥсы еиҭаскуеит ҳәа дахьушьҭалаз, ашьыжь дааԥшызар, ихагәҭа иахьазеиҟароу ахы аацәырнагеит арбаӷь ика ҟата дук. Уа иаанымгылакәа иазҳауа аҿаанахан, метрбжак инаӡахьеит рҳәеит. Ҳау, хәыла игаат, уи митәык шихьуаз ҩашьаӡомызт иалагашьа шыҟаз ала, нас, уи уаҳа ахәшәы амаӡами, абас акәакәышь ааихыкәласуа адәы дықәума? Ахәшә изырмԥшааи имаҵуарқәа аԥшӡа аҟәыдырц рҳәо. Изықәшәхарызеи, шәанаџьалбеит? Ешыра ахәы дыҩхаланы, аԥсуаа заҟаҩ ҳаҟоу аҟара дықәгыланы арбаӷь еиԥш ҿиҭыр акәзаап. Убригьы азмырхаӡакәа иҽылкажьны хынтә адгьыл дагәӡыр акәзаап. Нас иҟаиҵахьама уи? Излаҟаиҵои, иласбақәа Гәымсҭа аԥшаҳәа иаакәыршаны аминақәа ржит, дыԥжәар ҳәа дшәоуп. Арахь икамыждаз ҳара ишаҿыц иаҿуп, абас гәықәхаха, дмитәха, адәы дықәхеит ақырҭқәа ргенерал бзиахә Батоно Ҟарҟарашвили. Ихәҭаҵәҟьаз ихьт. Уаҵәы ашьыжь данааԥшуан иқарҭ итәоу ахы шкәакәагь аҽада лымҳақәа ихагылан анцәа дсирбаат, иара уажә ихагылоугь рацәак еиҩыргогь ыҟам аха.